Bir aymaqta tuwılıp, birge ósken, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım, ata-babam bir tabaqtan as ishken, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım, seniń qúdiret kókiregińe qayılman, at-abırayıń barlıq jerge jayılǵan, seniń ushın gúlli apatqa tayınman, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Bizler bette úy tappaysań qazaqsız, Turan oypatında ósken bir baǵbız. Qazaq, qaraqalpaq ullı odaqpız, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Qaraqalpaqtıń anası kóp qazaqtan, usı ekewi ómir otın mazlatqan, ayırmańız bar ma endi qalpaqtan, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Tariyx gúwa, qashan sirá aytıstıq, ózgeni bilmeymen, júziń dım ıstıq, ashlıqta, shórekte birge tatıstıq, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Adırlıǵıń, jomartlıǵıń, mártligiń, hesh birewge kókirekte joq kegiń, kóterdiń dáwirdiń gúdiman júgin, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Bizler bette qazaq úyi ardaqlı, patsha sarayınday hawalı, jaqtı, tuwıslarım sonday dáwletli, baqlı, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Kórmegenler qalpaqtı qazaq deydi, al qazaqtı mınaw qay qalpaq deydi, kewili bunshelli keń, dım aq deydi. Qanıńa qanıń qarısqan qazaǵım. Ázel bastan qoylarımız qoralas, qara úyler aq otawǵa sıbaylas, haslanǵılar siz bizlikke bara almas. Qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Qazaq elin jawlar kelip shapqanda, Qarekeń kósilip tórde jatqan ba, kókiregin qalqan qıldı jońǵarǵa, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Tilden sirá ayırmamız joq biziń, túrden sirá ayırmamız joq biziń, únnen sirá ayırmamız joq biziń, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Bir denede arteriya, vena bolıp, júrekti terbentip, solqıldap urıp, bereseń túsimdi jaqsıǵa jorıp, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Bir-birewdi qırıp-joyıp atqanda, milletler milletke jala japqanda, tuwısqanlar biyǵam sirá otqan ba, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Biz ekewimiz kiyiktiń qos ılaǵı, bir tilla teńgeniń oń hám shep jaǵı, sarqılmas hesh waqta doslıq bulaǵı, qanıńa qanım qarısqan qazaǵım. Shegi bar dúnyada gúlli nárseniń, doslıqta shek penen shegara bolmas, belgili arası jer menen kúnniń, doslıqta shek penen shegara bolmas. Shegi bar urıstıń, jánjeldiń, dawdıń, shegi bar dushpannıń, jawızdıń, jawdıń, shegi bar jamannıń, jaqsınıń, ǵawdıń, doslıqta shek penen shegara bolmas. Aqılǵa juwırtıp pikir et, qara, barlıq zat jaralǵan sanawlı dara, shegi bar kóktegi juldızlardıń da, doslıqta shek penen shegara bolmas. Túbi bar, eni bar okeanlardıń, payanı bar pármanlardıń, zańlardıń, esabı bar hár bir atqan tańlardıń, doslıqta shek penen shegara bolmas. Insan zatı bilmegen zat qalmaydı, aldaǵı bir mıń jıllıqtı boljaydı, kókti, jerdi esaplaydı, sanaydı. Doslıqta shek penen shegara bolmas. Esabı bar quyashtaǵı jalınnıń, esabı bar qus jolınıń, saǵımnıń, esabı bar pikir, oydıń, aqıldıń. Doslıqta shek penen shegara bolmas. Esabı bar tawıń menen tasıńnıń, esabı bar daǵlı marjan hasıldıń, esabı bar ómirińniń, jasıńnıń. Doslıqta shek penen shegara bolmas. Jaratılıs jeti ólshep bir kesep, kendir jiptey kerip muqıyat esep, turıptı esapsız nárse joq desep. Doslıqta shek penen shegara bolmas. Kókte ayıńnıń da júzde daǵı bar. Bir kúnniń qarańǵı, jaqtı jaǵı bar. Bir jılıńda 360 taǵı bar. Doslıqta shek penen shegara bolmas. Bul ózi qandayın qúdiret nárse, jáne bir aqılǵa juwırtıp kórse, dúnyanıń tiregi, elshisi dese, doslıqta shek penen shegara bolmas. Men búgin bir zatqa qayıl qalǵanman, qatań táǵdir sabaqların alǵanman, barlıǵın esaplap, shenep bolǵanman. Doslıqta shek penen shegara bolmas. Dúnyada doslıqqa teń keletuǵın hesh nárse joq. Onıń sıpatın sóz benen, dástanlarda bayan etip aytıp, shegine jete almaysań. Doslıq bar jerde awızbirshilik boladı, tınıshlıq boladı, bir-birewge qarım-qatnas boladı, tuwısqanlıq boladı, bir-birewge miyirmanlıq boladı. Minekey, biziń xalıqlarımız arasında, ásirese, Oraylıq Aziyada jasap atqan xalıqlar bir atanıń balalarınday bolıp, sonday awızbirshilikte, doslıqta jasap atırıptı. Eller menen eller kóp, birew-birewi menen shegaralas, jaqın otırǵan. Hesh qanday, mine, biziń tájiriybemizdey tájiriybe ele hesh jerde sınalıp kórilgen joq. Mısalǵa, minekey, Qazaqstan menen Ózbekstannıń ekewiniń doslıǵı ótken jılı Qazaqstanda Ózbekstannıń kúnleri ótti deytuǵın bolsaq, bıyılǵı jılı Qazaqstannıń Ózbekstanda kúnleri ótip atırıptı. Bul kúnlerdiń mánisi, maǵanası oǵada ullı. Bunda kórkem óner deyseń be, ádebiyat deyseń be, sanaat deyseń be, ilim deyseń be, bilim deyseń be, barlıq tarawlar boyınsha eki xalıq birew-birewinen úyrenedi, birew-birewine úyretedi, úlken jetiskenliklerge jetedi.